Ere, konferens or mazé tíaiyaré speech diyé, héndilla kulas or mazé zaiyaré tíaiyaré speech diyé, héndilla ki nam hoó Donald Trump loi tuizum goijjé, héndilla zettót niki tañí dase tamam Rohingya refugee re dase mani return goríyum, añára dase honókka rasta foida goríyum, héen hoi zedin niki Bangladec aiyaré, aró motto konferens uggúa goijjé 2025 or mazé, 19 or mazé, sorry, 2019 or mazé konferens uggúa goijjé de hé dor híbar mazé Bangladec hoódde híanottú fet koóñrani neli giyé goi. Fet koóñrani dóri baade Bangladec government zibá niki Hasinabir háramir dol accíl, ki nam hoó zibá niki APBn fulic hoór, iín elal diyaré Mastor Mohibullar mari féla faiyé de. Añára tuáñra ki gorí de? Ki saári de? Refugee r camp or mazé bái ende ki saári de? Kiyór entezar goródde? Maa boinain zali féler Arkanor mazé, maa boinain guli mari mari aré doijjar mazé, fanir mazé bácai der, masum ókkolore engori bácai der, tuáñra dase mani aziya át dór diyaré saáriyo Bangladec refugee r camp or mazé. Ar maa boinaindóre Arkanor mazé mari féledde engori añáttu gaa lou gotgora foribó. Añár zat, añár koum, añár mozulum. Héndilla no zala de ottór mazé, 1044 or mazé héndilla gorí sai accíl de, Nafor doijjar e kule zará accíl, 40 lak manúic mari félaiyaré 1044 or mazé dec yían Moge hobza gorí félaiyé de. 1044 or mazé Rohingyar dec accíl de, 1044 or mazé. 720 ttú Islam or baade, 720 r mazé Islam ói baade yó Rohingyaye 300 bosór hókumot goijjé. Arkan hoódde yíanor mazé tuáñra aziya át bóut di saári de, ó Rohingyar baf beradar ókkol, Rohingyar maa boinain ókkol. Añára dure fori giyé goi. Añára Saudi Arob, endase Malaysia, Canada, hítara ki gorí faribó de, 5 tiya, 10 tiya modot gorí faribó de, hítara hókum goríyo no faribó, hítara tuáñrar hañsé dase mani kessú modot ó foóñsai no faribó. Na hítara dase tuáñrar fuañrati sáñs diyaré, aziya refugee r camp or mazé táibo. Nengijjar mazé zine niki leader buli hoó, hín leader no. Hín bekkún januar ókkol. Zin elomdar buli hoór, hín bekkún januar. Tuáñrar bútottu zibá niki uçíyaré, kollaré uzu goríyaré, OIC r member boni faribá, DG boni faribá, hédin Arkan azad gorí faribá de, noóile no faribá. Háilla binna cúru goró ham yían. Refugee r camp ottú tuáñrattú zodi cánti lager dóile, tuáñrattú zodi dec lager dóile, tuáñrar maa boinaindóre zodi dec diyaré, Arkanor bacinda banaitó soódde óile, Arkanor girós bointó soódde óile, Arkanor mosjid madarasar walidar zodi bointó soódde óile, Arkanor walidar zodi bointó soódde óile, e RSS jamator fuañti tíaiyaré refugee r camp or mazé leader banaibálla kucíc goró. Zendilla niki Bangladecór nojuwan ókkole Cek Hasina bire duñraiyé, héndilla Rezauddinare duñra diyaré ARU r member bonibálla kucíc goró. ARU r DG bonibálla kucíc goró refugee r camp ottú, oinno zagattú no. Noiya gorí zibá niki Allaré sinó de banda, Kuranore sinó de banda, Islamor dinore sinó de banda, héndilla banda uggúa mojud gorí tíaiyaré aziya Bangladec government ore afil goró. Zetukkún niki añár maa boinain ókkol Hasina biye Muhammad tará Maddimu kes diyaré ziyolor bútore bon gorí rakí bekkúnore eri dibálla, aziya refugee r camp ottú tákiyaré tuáñra bekkúne afil goró, maa boinain bekkúne afil goró, zetún manúic zinda refugee ziyolor bútore bon gorí raikké Bangladec government e no man's land ottú loizai loizai dóri dóri loizaiyaré Bangladec government e bon gorí raikké, fulic fiyada zibá niki Bangladecor mazé APBn fulic hoór, iíne baijja baijja loizaiyaré maincóre Muhammad tará kesot diyaré ziyolor bútore bon gorí raikké, refugee r camp ottú neeliyaré iín bekkúnore sári dibálla. Bangladec refugee r government ehón zibá niki noiya Doctor Yunus aiccé, ibár hañsé bekkúne afil goró. DG híantu bono. Honó DG ye honó kessú no goríbo, zibá niki DG hoór Amerikar mazé zibá niki gulam boinné Amerikar, Amerikar kutta uggúa zibá niki Rohingyar ducmon, zibá niki Rezauddin hoór. Ítare háilla dine dine féla diyaré, DG, rifujir kempottú basiyaré lo tuáñra. Honnúa DG óibo de. Hámaha duniyaittú fúna foribó, hámaha duniyaittú mana foribó. DG hoóde híba, rifujir kempottú bana foribó. DG hoóde híte, zibá Ruáingar dhoóñr manúic kuwa laibo, zibá niki lidar kuwa laibo, híba rifujir thalot táa foribó, híba de asé mani kiná hoó Arkanot táka foribó, híba de asé mani oinno decór mazé tákiyaré, aziya 15 bosór lidar kuwa laiyaré, zine niki nengen jamma de, thai fini finiyaré, esir mazé gunza gunzaiyaré, Ruáinga mozulum ókkol bekkún more mari féler, fura di féler, aññí yó de asé mani DG, aññí yó uggúa elómdar, aññí yó uggúa de asé mani qualification, há? Ete, yíanoré tuáñra entezar goríyó de? Íinoré entezar nogoijjó, nize nize lidar bonibálla kucíc goró, rifujir kempor mazé DG banaibálla kucíc goró, dine dine rifujir kempor mazé DG boni zogói. Pakistanottú tuáñrare modot goríbolla nuaibó, Amerikattú tuáñrare modot goríbolla nuaibó, en Saudi Arobottú tuáñrare modot goríbolla nuaibó, Malaysiattú tuáñrare modot goríbolla nuaibó. Tuáñrattú lagibó de dec 2000, zedún niki 2017 mazé zin Bangladecor mazé aiccó, zendilla niki Bormar bútore IDP kemp boinné, ín bekkún sairomikká hóbor ín zanaiyaré, Bangladec rifujir kempottú zodi tuáñra zodi lidar íba banai nofaró, abar zodi ukkúa diyaré zodi tuáñra ham gorí nofaró, hon RSO aiyé de RSO hín bekkúnoré Bangali buli hoi baijjiyaré saf gorí dúni félo. Dúni baade tuáñrar ham tuáñra goró yíanti. Zedin niki rifujir kempottú DG buli hoiyaré boni faribá, hédin tuáñrar Arkan azad buli buijjó. 12 lakor mazé 4 lak kiná hoór fouj boni zogói, maiyafuain morotfuain. 12 lakor mazé 4 lak fouj bono, 4 lak militari bono. Baade tuáñra incállahu taala Arkan hódiyan azad gorí faribá. 4 lak boni zogói. Zeçé 12 lak aiccé hoór manúic, héçe 4 lak maiyafua morotfua bekkún, 4 lak fouji bana foribó. Honó Bangladece rukí nai nofaribó tuáñrare, world e rukí nai nofaribó tuáñrare. Duniyaye tuáñrare rukí nai nofaribó. Tuáñra bana sirif ekkeda ekkeda átor mazé uggúa uggúa de asé mani, kurulor dhator dhat asé de, fáñçor dhat asé de, héndilla uggúa uggúa dhat rakó. 4 lakottí Arkanor mazé 4 lak goliyaré, Arkan hódde yíanoré azad goró, héntu 3 lak mori zogói, 1 lak basó. 3 lak cóhid zogói Arkanor mazé. Toi tuáñrar azad óibo de, Malaysiaye tuáñrare, Malaysiat asé de, ine kessú nogoríbo. Saudi Arobor mazé 2-3 lak asé, ine kessú nogoríbo. Ine ettú tái gal mari faribó de. Ine ettú tái gal mari faribó de. Zulum gorai faribó de. Bangladec governmentoré zibá niki DG bonibá, Bangladec governmentoré afil goró. Añár manúic zetukkún niki rifujir kempottí mahóu mattará óiya noóiya baza diyaré, dóriyaré, zelor bútore bon gorí raikké, ín bekkúnoré eri diya zok. Ín bekkúnoré eri diya zok. Bangladec governmentor hañsé tuáñra senda biya goró. Ín bekkún bina kosúri. Cek Hasina bi hoódde maiyafua íbaye golai diyé de, magi maiyafua íbaye golai diyé de. Íbar ettól bura maiyafua Bangladecor mazé ar no accíl. Íba musolmanor fokke no, Hindu, Yuhudi, Nasarar fokke íba. Tóile aziya onorá añára zodi ham ínottú zodi fissá hoçi zodi táki de óile, onorá bekkúne deikkó, doijjar hañsattú hodún maa boinaindóre aziya tuáñra zasé tuli tuli jonaza diyó. Jonaza dile noóibo. Añára Arkan híyan azad sair, hén hoiyaré bekkúnottú abas tula foribó, bekkúnottú dase mani kurulor dhal loi, faárar dhal loiyaré tíya foribó. Baade toi tuáñra mojjut ói faribá de, tuáñra dec faibá de, tuáñra basibar rasta faibá de. Saudi Arobe tuáñrare basai no faribó. Allaye baade tuáñrare honíkka basai no faribó. Sirif Allar uore tuakkul goríyaré, Allar uore dase mani ummid goríyaré ham yían goríbolla cúru goró. Háilla lóti tuáñra dase mani añár awas ín fúniyaré tuáñra háilla binna lóti cúru goró. Allaye tuáñrare buzíballa madda douk. Zedún maa boinain ókkol, zedún bái boinain ókkol, nengin jammat asó, fottí uggwá báiyain de añí hoiyé de endilla gorí abas diba buli ar acá gora zar, ar honikor entezar no goríba. Honó decór, honó zagattí becittú 500 tiya tuáñrare modot gorí faribó de. Becittú 1000 tiya modot gorí faribó de tuáñrare. Honike tuáñrare kessú gorí no faribó. Tuáñra nizor cókti nizottú zura foribó, nizor himmot nizottú táka foribó. Honike tuáñrar fúañti héçe rifujir kemor mazé, en Arkanor mazé tákibálla honike no aibó. Tuáñrar nofes indiyare tuáñrattú kontrol gora foribó. Nizor zator namore, nizor koumor namore, nizor mozulum maa boinaindore tuáñrattú kontrol gorí fara foribó. Otometik ekku dine hótom ói zaibo, tuáñra senda biya goró, háilla binna. ARU hoddé ibá báñgiyaré, ARU hoddé ibá báñgiyaré añára no sai, añára ARU no sai, añárare tobá gorat diba, añárare dóngco gorat diba, fottí ekzonor nam diba, zetukkún niki ARU mazé cámil asé de, iíne de asé Naingain zattú mocora diyaré, Naingain zattú tiya diyaré, añárare de asé mane APBn fulisore diyaré añárare marat de. Hone marat de? ARU hoddé ibá marat de, muitara marat de. Hone maijjé de? No Man's Land ore hone dóngco goijjé de? ARU zibá niki DG Kualar Rezauddin Naite dóngco goijjé de. Hé hokói tuáñra senda biya goró, benar doriyaré tuáñra senda biya goró, háilla binna tuáñrar incállahu taala. Dine dine tuáñrar hañsé hóbor aibó, DGr manúic haré tiya goráiba de, tuáñra héçe bútore basó. Héçe bútore tuáñra banai félo, añára DG ibá no loiyum, híba DG héçe tuáñra banaiba de, híba loi ham solibó de. DG ibá hótom ói zaibói. DG íbar hañsé tamam walottí report ókkol loibálla tuáñrar hañsé foóñsibó. Arkanor report, rifujir kemor report tuáñrar hañsé foóñsibó, híin loibálla. Allaye tuáñrare buzíballa, Allaye tuáñrare ham goríballa toufik, sairó dhahottú Allaye hefazot goríyaré toufik nosib gorouk, amin. Ar zedún niki añár nojuwan ókkol kuffaror mukabelar mazé asé, hítarare Allaye hefazot gorouk, hítarare mukabelar mazé Allaye toufik nosib gorouk, amin. Ze mozulum ókkol sairó, zedún báiyain de mozulumor hefazotor mazé, mozulumor awazor mazé, awaz fúniballa, awaz foóñsaiballa entezar gorór, kucícor mazé asó, Allah bekkúnore hefazot gorouk, amin. Assalamu alaikum.